Jotono no phung kaham, phung kaham ni loge loge dibor kaham, dibor kaham ni loge loge sarik kaham wng sinai tai swlap sakhe. Tinini Tripura Professional Students Association ni 17th na, 17th Freshers Meet 2023-24. Phai manjak phainai borom gwnang chini CK Jamatia sir, bo tole ani dada haino, borok Shillong pore phuru ang bo borokni loge loge chwrai bwsa tongmani. Hwnkhe tai oro phai manjak phaikha chini borom gwnang Advocate Bhaskar Debbarma, aboni loge phai achuk phaijak chini borom gwnang Abhijit Debbarma, Doctor Abhijit, ya, Doctor na? Doctor, yes. Abhijit Debbarma. Tai ani khajani sikla siklirok, norokno ani hamjakma yapharo. Police tole cinema bo phunugo sob somoi late thango, bulai paikhe, toklai paikhe. Aboni dosano kwchakha ani tini, ang late phaikha. Ang sir song jebabe kok sai thangkha, aswk database, ang aswk database kok le sanai maya. Ang khaila bulai toklai khainai borok si. Sikokno rwphrenai borok. Khasiknani hwnkhlai mano ang. Hwnkhe tamo sanai norokno ang. Norok chitaibo sikugan se. Tangkhe ani life ni kisu experience no ang nong loge share khainai. Ano belai khe norok hamjago, ang sai mano. Ani vlog bo nailaina. Na nailai? Nailaio. Tangkhe life o sob kisu no dorkar. Dorkar ya da? Walaina bo nangnai, hamjaknai bo nangnai. Ha? Koilaina bo nangnai. Miss call bo mari lainai ta na. Balance kwrwi hwnkhe miss call phano ridi, ang call back khainai na. Khe norokni je motto, ang swkang bo invitation card nai pore phuru belai khe abo ang nangjak kukmani. Swrwngdi, phwrwngdi. Swrwngna nangnai puila, swrwngwi mankha hwnkhe si buino phwrwngnani ang. Ang rwngma se kwrwi hwnkhe ang buino tamo phwrwngnai ba? Thik ya diba? Tai kaisa khe motto, chwng jodi kwrak hwnkhe, thansa hwnkhe chwng kwrak tongnai. Chwng jodi bakjak kha hwnkhe chwng weak wngwi thanai. Wansa kok bai khe hwno, eker puja, doser lathi, kaisa pojani lathano kaisa kaisa hwnkhe abo waphri hai thang thang khe swbai phai mano. Kintu abono no chuwi jodi swbai di hwnkhe khe swbai maya. Abono wngkha nokni a motto. Hwnkhe chini Swami Vivekanandani kok, ang jehetu Ramakrishna Mission porejak bo Swami Vivekanandani bani rokno phwrwngjakmani, a jaga duita bani no ang sob somoi muito tongo bwkhao. Kaisa wngkha arise, awake and stop not till the goal is reached. Tai chakha khe, if you think strong yourself, strong you'll be. And if you think weak, weak you'll be. Ang bagwi ang sob somoi sak baithangno ang weak mone khaya. Jeswk bipod apod kwchai tong phano ang nijeno strong khai tongnani chai tongo. Karon nwng jodi weak wngwi thangkha hwnkhe nono bui overcome khai manai. Nini evil power nono overcome khai manai. Tai kaisa khe wngkha chini da okra sai kwlangkha Tiprasa rokni bagwi, dophani bagwi onek kok salaio. Ang nukha basonni phuru kap kabwi sao. Dophani bagwi hai ma khainai, hai ma khainai. Kintu bo jephuru khainani sujuk man, aphuru khe bo dophano pogwi thango. Abo ang sak baithang nukjak borok rokno. Karon tini ang naisi norok hai sikla hai khe nukjago, sengkari kwrwi, khosai kwrwi phano boyos lai 55 bosor pakha kaha. Tabuk bwsa kaimani suk kaisa ridi manchi suk puriya kho ano bisi 2 bosor kakha. Chwng tamo dadu dadu hwnwi tongnani jora si tamo. Phiya ba chwng Tiprasa rok khe khosai sengkari kwrwini bagwi sikla khe nukjago. Ang bagwino Facebook rogo onek proposal phaio. Hwnkhe abo samani kok khai proposal phai phano sob proposal no accept khaijaknai ya. Hwnkhe lai dosa kwchana tongo. Hwnkhe a dosa kwchaya jat khe chwng tongna nangnai. Tai kaisa khe sana muchungo, recently jeta incident rok nukha, jeta viral wngwi tongo tamo, ani bwsarok bujakmani. Abo ang onek kisu sana muchungo, kintu sai maya, dress chumjak ang. Bukhugo tala mario. O Jayanta song sama hai, mone tongo mukhe phaiya. Hai na ble? Bwkha o khai pekhakti pekhakti wngwi tongo, kintu ang nono hamjakgo hwnwi sanani bagwi sai maya. Bwskang phai khe, gamo bhangbo. Bwkha chik chigwi sana muchungo. Hai khainai, hai khainai, hai khaidi, hai khaidi hwnwi, kintu sai maya. O, omo chukjakni bagwi. Norokni through te message rwna muchungo ang, ebong onek social media phaio ang thani. Borok thani bo ang koikha je chini je chwrairok aguli tongnai ba je kunu sohor tongwi pore tongnairokno ang koio je somoi moto nogo hapdi, somoi moto pora suna khaidi, somoi motono tongnani chesta khaidi. Debra yagra bohot nono ei Tiprasa, ei wansa hwnwi tongano, aboni rokno reply ta ridi. Ei Tiprasa kaini, ami Tiprasa sadi. Tabo norok tole adult, hwnkhe kaisa muni kothok chini parao kok busilaiya khai tamo wngkha ba. Ayang Ampura bwkhak, otherwise ta radi. Daily Assam Rifle ni juanrok kheto ari saka tei himwi thanglaio. Hwnkhe bwrwswk kaisa mai, borta mai kaio. Hwnkhe, "O mai, kya karta hai?" hinwi hwno. Hwnkhe, "Mai kaio," hinwi hwno. Daily, daily, "O mai, kya karta hai?" Hwnkhe, "Mai kaio," hinwi hwno. Hwnkhe saljak khe bobo jolejagwi, "Tamo abo sabrung se halpudi, sabrung sabrung ano swng," hinwi hwno. "O mai, kya karta hai?" Abo. Hwnkhe borok khe tamo khnakha, "Ao, ao, hum log bhi sipai hai." Hwnkhe abono jole phano jole hai khe, buji phano buji hai khe, jora jora o chwng ma tongnai kwlaio. Kok kubuino sana thangkhe bui chajakya wngo. Joto kok kubuino joto borok hojom khai maya. Hwnkhe abagwi kok kubui bo joto jaga sana ta thani. Tai kaisa khe ang nukha, Shillongo chwng pori phuru Khasi rokni students ni je KSU rokni andolon nugo borok. Onek borok bujago, buini jat rok bujak paio. Ang bo bujak kha, Nepali hwnwi chongwi. Curfew nangwi thangkha, ani tongthaio thanani hwnmani ang thai maliya. CRP bai bujak kha phungsa, khislanga waisano puk chari. Hwnkhe kintu a jagao Garo rok bujakya. Tamo bagwi sai tongman, maximum police Garo, constable, home guard, officer, maximum borok, aroni borok Garo. Chwng Tiprasa rok thana mobile kwma kha hwnwi complain thana thangkhe nana rwjak. Missing entry khaina thangkha hwnkhe nana rwjak. Okhon noito na kalke ayo. Hwnjak na ble? Khokka hwnwi hwnkha to tai ta tarikya. Tamo bagwi tarikya ba? Nwng hai ang hai borok kwrwi aro. Ani hwnwi uansuknai kwrwi. Ang tini police o habwi bwswk chubai mankha sai maya, tobe ang chaitogwi tongo, je jaga phano thangkha ang, ang chaitogwi tongo, directly, indirectly ang ani dophano chubanani. Kintu ani hai borok chini Tiprasa rok tongo thanao. Ani bwsarok thangkha, English bai kok sao hwnwi si, oro phutani ta phunukdi, English kok ta sadi si hwnwi no. Are nwng maya English, abo nini problem. Ang Bangla maya, ani problem. Ang best nainai, ang nono bai khe bujoknai, bo basa bai bujoknai. Ang English maya diba, ang mano. Ang wansa maya diba, mano. Ang Hindi maya diba, mano. Khasi kok bo kisa kisa mano, Nepali bo mano, Assamese bo mano, Chakma bo mano. Hai phano ang jephuru kok sa, ang Tiprasa kok bai sanani chai tongo. University thangkha ang Tiprasa kok bai sao. Holy Cross ni oro no freshers wngkha, oro bo ang Tiprasa kok bai no sao. Je jaga ang kok sawi buchiri mannai, a kok bai no ang sanani chai tongo. Kintu English bai kok saka hwnkhe English marai dekho. Nasi nasi jago. Ang sana naima khe, chwng naidi tamo nwng nini hobbies tamo, nini aim tamo. Montri wngnani, professor wngnani, teacher wngnani, doctor wngnani, engineer wngnani, police wngnai hinwi sanai only 1%. Kaisa kuisu nugo accidentally. Tamoni bagwi police o phaiya ba? Norok professional studies khai tongo. Am TCS rio, TPS ridi. Jara kom porasona gwnang, hapdi, constable hapdi, TSR hapdi. Na, jotono chwng aram naio. I police chakri kintu belai kostoni. Mai chatwtwi phano khachigwi ma thanai. Kutijakma bo ta sajini. Sob somoi kutijago. Phiyaba nini samungo jodi nwng milik hwnkhe, loyal hwnkhe, faithful hwnkhe, nwng jekunu jagao stand khai mano. Ano onek borok chajakya ani senior rok. Tamoni bagwi ano jekunu task rikha hwnkhe ang abo complete khaio. Ani khe kisa pen allergy tongo, amo bagwi case switanago ang kisa pending tongo age phano. Ichha khe bo tono ichha khe. Thana hwnkhe bo age, "Ei hayo kha nwng thangra di," hinwi ang rwk rwgwi rohojago. Case swina achuk khano. Hwnkhe no case pending. Hwnkhe no ang bo jolewi jotono ready khai tono, ka charge sheet, sudu charge sheet number achuk diya. Ekdom complete. Chini advocate Bhaskar sahab to busi obono. Every charge sheet format tormat ready si. Hai phano swi joma riya, ichha khe riya. Tono abo pending tong thangmani. Pay held up khaikha. 1 mas, 2 mas, 3 mas, 4 mas, 5 mas, 6 mas. Olo khe nini tamo case complete wngkha bole. Kaisa complaints report di ba case complete wngkha hinwi. Ang sakha, "Norok ani beton bondo khai phano ano se swng." Hwnkhe songsar bai khe chole. Hwnkhe ang sakha, "Ang ba tamo songsar chalokna bagwi da police chakri khai tong," hinwi kha. Ang bo ani chwrai phuru ani ichha bwskang bwskang khe bo gari bwskang achugo, athukri swk re khai bwskango pistol. Hwnkhe misil himkhai bo swkang swkang, bazar thangkhe bo sar sar, joto jaga thangkhe sar sar. Abo twi hwnjana bagwi se phaio hinwi mantang aphuru. Hwnkhe abono ang norokno request khlainai, police o hapnani bagwi phaidi, TPS o hapdi, onek samung khainani sujuk tongo. Haiya khe chwng rak maya nai. Nwng TCS officer, kintu nono kebo thana thangkhai nono swngwi pha naigra. Kintu nwng athukri thepawi thana thangkhai sir, sir, phaidi, phaidi hinwi nono lamsogwi twlangni borok. Thik da? Jara mobile kwma kha, jara motorcycle khokjak kha, thana thang kha, missing diary khainani borok sai mana a experience. Abagwi engineering pore di, doctor bo pore di, jemon tabo chini je SP, Doctor Kiran Kumar, bo doctor, MBBS. Hai phano bo IPS wngwi police o. Tamo ba power. Ang tini LD clerk hwnwi job mamani. Ang tini Ramakrishna Mission o master wngwi hostel superintendent cum teacher wngwi chakri khai tongmani. Science and technology o recorder observer ni chakri manmani khaiya. Tamoni himale ang thana o hwnkhe ani loge kebo kwrwi phano kaisa home guard ani loge tongnai. Ongkhorkha hwnkhe gari tongnai, constable silai gwnang twijai tongnai. Kebo kwrwi phano ang kaisa pistol lai mano, sorkarni pistol. Ek kothai license gunda. Police hwnkhe license mostan. Chwngno training center o sao. जिस गली से तुम गुजरेगा ना, उस गली का सबसे बड़ा मस्तान तू होगा, ये सोचना है। To hwnkhe ang abono chongo, je tini thang ang a jaga ani sai phan gwnang kwrak tai kebo ma tongrak. Ang si jotoni slai kwrak hinwi ang chongo. Aboni pore khe tabo to ang satokjakmani to norok saibo mano. Samacharan Tripura wngkha ani bwkra, Gopinath Tripura MLA tongmani bo Congress amolni hwnkha ba Congress ni ba yang Samacharan Tripura TUJS ni hwnkha ba ang ba achaikha hwnkha ba birodhi dongni borok hwnwi mang ang satokjakha. Ani samung ang khai thangkha, ang kebono kunu saya. Borok satokmani borokni kam, ang lorai khainani ani kam. Ang ani samungno ang khai thangkha. Tabo chwng buma bupha song bwsa bwtwirokno chwng sao, "Omotwi khaidi, omotwi khaidi, omotwi khaidi," hinwi phwrwngo. Tabo ani bwsarok torwi thangkha, borok ano sakha, "Baba, vlog khlai di." Nwng je aswk satokjagwi tongo, nwng je aswk satokjagwi tei phano kam khai tongo, a kamno bui nukha hwnkhe nono appreciate khainai, nini department khaiya phano. Ani bwsarokni kok khnaui ang vlog khlainani arombo khlaikha. First vlog khlaiwi, omo haino kaisa kok samani, Tiprasa Press Club hwnwi Khowai o. A speech no rikha, rimani pore jebabe like phaikha, jebabe subscribe phaikha, horsani horo si 1000 subscriber ani. Tin dino 20K subscriber. Hai phai phlai mang si tong su aphro khe. Thik 30 dino khai 100K subscriber. Miya naikha, tabo nainani somoi kwrwi, tabo vlog rijakya, karon riyani karon tongo, kisa bepar tongo. Tabo naimani 150K. Fastest growing YouTube channel. Jara chini o agini channel tongnai rok ano hwno, "Sir, dada, chwng nono pailiya. Chwng lai tamo 3 bosor, 4 bosor wngwi si 5K, 10K phan chong ya kho," hwnwi hwno. Hwnkhe ang sakha ta, norok buini bwkhano jitinani rwngya kho. Hamjakma norok tamo hwno abono? Hamjakma phelnani rwngya kho. Hamjakma yaphardi, bwkhani doglamno phuari ridi. Ang hai. Hwnkhe naidi tamo wngnai. Chwng kotorno bo kotor hwnaya, chikino bo chikin hwnyawi samungno chikin kotor ta hwndi. Onek borok naidi samungno lachijagwi samung khaiya. Kintu ang tole chwrai phangsini simi ang khai phaikha. Ang chwrai phuro bazaro thangkhe pencil khogo, khata khogo, Bangladesh ni ri rok rung rung khe, burung burung khe phailai da bazaro, a ri rok no khogo. Ang aphuro 3, 4, 5 o poro. 3, 4, 4, 4 by 5. 79, 80 ni kok abo dangani swkang. Khogwi abo ani bagwi ya. Ani dolrok tongo. Borok khai pai maya, buma bupha pai ri maya, tei borok bai ang khok khoi ri ta. Robin Hood hai. Hwnkhe baba ano Shillong thangphuru 50 taka si rio. Kap kabwi thang ang aphuru. Amani trunk kaisa kotorma tongo, bedding, rwjai tusok kwlaima thamle. Hwnkhe abono rwjwi thang ta. Hwnkhe aphuru ani mamani bwsla tongo. Bo khai ani se suino kwbang tlango sob somoi. O Three Idiot o beton phuru mai ta suino. Hwnkhe ang ani sai suino kaisa kwbang khe bwswk bo 500, ang khe 50 taka. Tamoni hai personal gari to chwng wansugwi si maya. Bus gari to kwrwino, truck gari bai thanglaio. Abo D model truck gari. Cab saka achuklai thanglai tino. Abo bo kwsa phuru khe bo gari o tape tong si nai naigra bo gan khna bagwi. Hwnkhe Kumarghat, Panisagar, Bangbasa thangkha hwnkhe abo bisingo seat mano. Sonapuro thangwi hor wngwi o, aro hotel ni baranda oro phano yakhe bising phano jaga mankhe bisingo haino bedding khuloknai thulai jago, hai khe truck bisingo no tabuk swngwi bisingo thuo. Mai chanani niramis mai 3 taka, a mai 5 taka, mangso bhat hwnkhe 7 taka, hwnkhe ang khai 3 taka ni mai chao. Karon Shillong ma sogwi nai gari bhara 25 taka. Aroni hoite Cherrapunji bazar bus, bazar bus khai wngkha ukulogo tokta, bwskango seat. Hwnkhe ang khai 5 taka khai bwskango, ukulogo khai haino hai 3 taka. Hwnkhe 3 taka ang achugo. Puisa bus rio. Hwnkhe hostel o sogwi kha, Cherrapunji sogwi kha, aphuru money order khai rohoro. Aphuru hostel fees chini 60 taka maso. Hwnkhe ang jephuru Shillong o college o kwsaka 500 taka mankha ang aphuru nokni thangkha hwnkhe. Aphuru ani mamani bwsla suino kaisa kwbang. Ang khe bini juta kwcham rok kao, bini ri kwcham rok kaui college o thango. Kanna muchung le jean pant rok waisa waisa juta kai thana muchung. Khe bini no kai thango. Hwnkhe aphuru Reebok juta 1800 taka. 1800 taka juta bo kao, ang khe boni juta kwcham kao. Tamo sakai muni kothok khai. Don Bosco Square to sai mano rok, Shillong o, Malki o tongo chwng. Malki Tripura Tribal Hostel hinwi tongkha, aro tongkha, hwnkhe nok bara tongo. Hatai kuchukma, nok bara kom. Borok yana ble? Ani kahini samani karon osto se phainai. Hwnkhe Don Bosco Square hoite ani college, Shillong College, Saint Mary's Girls School bai Saint Mary's Girls College tongo. Hwnkhe bwrwi rok phaikha hwnkhe lama gandar batai tongo. Mobile number nana da, aphuru mobile kwrwi sini. Hwnkhe borok laikha hwnkhe aphuru se ang thango. Tamoni hwnmale ani sandal kai thangmani sandal phita kogwi thango, pwtak sa khe khulwi thango. Hwnkhe sandal phita kokha hwnkhe borok mwnwi nai belai nukha hwnkhe a mwnwijakna kiriwi bachaui tongta. Hwnkhe college o thangkha hwnkhe dol rok sao, "Prasun, let's go to canteen, have something." Hwnkhe ang, "No, I don't have appetite. I have just had my lunch and I came." Yang khe bohok chui chui khe yogwi tongta. Tani chaya hwnmale tini salsa chanai, khwna salsa chanai, saltam chanai. Kintu salsani bono ma chari nibla ang. Kintu a salsa chari maya, charimani khomota ang nuhurya. Abagwi ang NCC join khaikha. Jehetu school o join NCC khlaijak, college o join khaikha. Tani male NCC camp wngo, 7 din ni camp wngo, 10 din ni camp wngo. Aro thang ang khe ani puisa basinai. Eti khe porikha. Tabuk khai chini chwrarok ma tuition nangnai, boi paina nangnai, rang rohor khe rohor laio. Gas pai thangkha, rohorna nangnai, rohor laio. Yang khe boro thanglai khe KFC chalaio, selfie tisalaio, post rilaio. Background khus khai naikha khe buma bupha kai maisi masa ya din kari tongo. Bol phali rohorjao. Oti khe onek chini chwrairok Agartala sohoro deraui tongo. Kisu kisu borok tongo, samung sitra khlai tonglai borok. Buma buphano sao chwng pore tongo. Porichoi rikha khe sao chwng university poreo, hwnkhe university banan khai thangkhe university banan san saimaya. Baksa baksa sao law pore tongo hinwi. Hwnkhe law porinani tamo tamo subject nang khe borok saimaya. Bwrwi mangnwi khub naithok. Ang aphuru traffic inspector. Kun ekta station ni ang kwsaka, hwnkhe borok bo mankha hwnkhe phiri ang, ang bai phiri hinwi kwsaka. Ang to saimani tongo borok tamo khai tong. Hwnkhe ani no senior tai kaisa bai malaikha AC room o hamani pore. Ang bai rikha borokni train bara. Tamo khai tongsa, omo se MA khai tongo, borok Tripura University o hwnwi. Hwnkhe ang hai khe nasijak ma tongsi borok. Usuk khai thokaiwi tonglaio. Hwnkhe norok sijak nukjak borok norok chini agami tamo hwn thinangni jati norok chini jagano norok dokhol khainai. Norok aboni rokno nukha hwnkhe check ridi, widely publish khaidi. Chini jora to chwng tasing dada samani kok TTSF hwnwi chwng Shillong khaio. Aphuru tang to chwrai ang aswk active ya. Omo twi khe je freshers rok meet khaimani belai nangkukmani ebong nasi nango. Tai kaisa khai chwng jara Hindu hwnwi tongnai rok naidi. Sapta waisa chwng mondiro thangya, sapta waisa chwng prayer gathering khlai laiya. But chini jara Christian hwnwi khlai tabo je dormo nanai rok, borok at least sapta waisa girja nogo thanglaio, malai laio, kaham hamya salaio. Wansa rokni kirton hwnwi khlai laio borok. Kirton achuk laio, kuthum laio, kaham hamya salaio. Chini khe amtwi kwrwi, chini khe sanja kwlai khai chuak nwnglainani, bazaro thang khai samung kwrwi achuk lai tas thwnglainani. Hwnkhe parani buma rok khai maitung muitung gati o tlang lai kha, hwnkhe, "Oi, twma imang nuksa tini?" Mayung si nuk ble, o mayung khai noi si phainai na. Tini tamo imang nuk, ba, tini bahai toi twi si korma khai nuk ble. Hwnkhe le nine ending si wng thothok. Wtwi khaiwi kwlwgwi tongo. Tai kaisa khai tamo hwna bono Chitrahar Dongkamun, o je mwsamani orchestra, orchestra tore band party titi tiyei, tamo hwna bono superstar, superstar, superstar. Kaisa group tongo, superstar hwnwi program khlaio, ukulok khe jandi munda muthunglaio. Ani oro phaikha, ano saka Teliamura tongphuru. Kuno jandi munda ka superstar ni permission ang rimani kwrwi, norok paitwi ya khai record thangwi naidi. Orchestra hwnkhe ang rikha permission up to 10 o'clock. 10 o'clock. Thik ase, program kaham chole khe 10ta 12ta chole khe. Tani himale hopung khaikha khe tamo wngba. Chwrai rok program nainai thango, aro thwi tongpai laio. Orchestra ni mung rwui kwmajak yang yang. Bumano sakhe ang program o sible, hwnkhe bo program, program to onek program tongo. Program to jotono program, bo program. Ulo khai 3 mas, 4 mas pore si bo program thang sijago. Hwnkhe jati munda sabo mwthwk, parani borok rok mwthwk laio. Aro sao sir nini bwswk nangnai. Sir nwng sana ba bwswk nangnai. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 1 lakh porjonto rio. Ano rimaya, thana bai chukti wnglai, mwthwng laio, ang thang kangkai, khari rohor laio. Tring phuru bo nukjakha. Bwskango tring chole tongo, festival, ukologo jani munda. Committee ni borok ma saka. Bosoro waisa thik ase mwchango. Mela rok bo jani munda khe mwchangya na. Sirik lang nangnai, lakse lakse jani jani munda munda hlaiye. Hwnkhe ang le hino, a jani munda thwngnai bo juari no, abai bo jani munda thwngwi juari. Juari no jua thwngo. Tobe tini somaj no poriborton khaina hwnkhe chwng teibo o je chikin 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 manwi rokno chwng ma khubinai. Tabuk kisisa komi phaikha Teliamura amchaio. Teliamura elakani tongna bwle nor yago. Sabo sabo Teliamura elaka Khowai. Teliamura Khowai kaisa na. Kisa wngkhano ati khai mang borok khailaio. Tai khai babu thalasa ni nana ni aro chuak bodol thai phani nini moisong phaio. Hwnwi bwsano chuak nahana tholchinai. Hwnkhe kaham no naitok ni do hwnwi no. Hwnkhe a chwrai bai khe saimani ba, yaisi soroi swlagini ya khe. Abono wngkha chuak nwngnani training. Ano age chwrai phuru ama biri, biri phwnangwi nahadi sao. Hwnkhe ba biri, aphuru to tamo se kagoj ni biri bwle, aphuru to buphang bwlai bai duljak biri. Haino hokyo thepa khe bo nangya bwla abo. Ma kusugo, hwnkhe bo khok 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 khe ma gota, hwnkhe abono biri nwngnani cigarette nwngnani training. Phiya ba biri le ang nwngya, phiya chuak le nwngo. But limit o. Occasion phaikha, enjoy khaidi, party khaidi, thik ase. But abono habit o ta twlangdi. Onek kok sai thang khibijakha, nangmani slai nangya kok sajakha ani. Ani hai, nahai ang sanai norokno police service o phainani chai tokdi. Hwnkhe se chwng teibo raknai. Chwng haino silai de twi man. Haino silai tiki tamo ugroponthi hwnjaknai chwng. Hwbo hwnjakha. Rajendra Jit Debbarma, retired IPS tamo. Tamo bedridden. Ani baba ni yar, ang bo baba nugo bono. Bono ani TPSC ni form bono fill up khaio. Tamo tamo khaikha ang kusma siya, ang sudu sai sibi jo. Hwnkhe bono sao ano, "Babu, police join khaidi. Ekta poristiti phainai, ekta din phainai. Je dino chwng Coochbehar bwkhago Rajbongsi hwnwi tongo. Ekta borok aro kaisa goto gotam hon tribe borokno dakait hwnwi sinijago. Hwnkhe abo tei ekta poristiti phainai chini Tripura bo. Abo buphurni kok saidaman, 90s, 91 ni kok, 90, 91 ni kok ano samani. Ang aphuru Ramkrishna Mission o master chakri khlaio. Salsa Tiprasarok ugroponthi jat hwnwi ringjaknai. Je jaga nuk, aro no ugroponthi hwnwi bujaknai. Odong kha poristiti ongjak. Muitu tong norok. Tiprasa hwnkha je ugroponthi phun. Hai rok dara. Ei ugroponthi jat hwnwi chwng hwnjakha. Ang nije se hwnjakha. Abono sao, ang bagwi police o hapdi. At least nwng police o tongkhe nolale ugroponthi hwnya nai. Tobe ang jodi police o chakri khaiya khe, ekta somoyo ano bo ugroponthi hwnwi ang chopjak khamun. Ebong ano ani department o ugroponthi hwnwi onek silmung bo silkha ano. Ang khai sympathizer phun. Karon tamo, chwng Shillong baksa porijak rok bo thangjak aro. Ano tamo bo ani phone tracking khlaio, ang sabe kok sa, tamo bwtwi kok sa. Omo twi din chwng parok kha, kintu police hwnkha hwnkhe nini bwskango dress lai tongnai. Kusumai aphano nini bwskango pistol kaisa lai twinai nang. Kintu nwng tini college professor, onek principal phano wngkha, college ni kogwi phaikha hwnkhe nono sabo kaso, "Ei darao, darao, darao," sabo hon, constable, SPO, home guard rok. Kintu ang dress chumui thangkha hwnkhe, "Oh, sir, sibile sir, Jai Hind sir, salute." Sonman bui sani maya hwno, maman maya. Kintu police rok sonman sani nao. Salute, bwsakni thangwi salute ya khe, "Kileke salute disos na? Salute." "Ho sir, salute sir." Abo wngkha police. Police ni bodnam khe to kwbangma no tongo. Ano bo hwno bui, onek kisu. Hwntwng, hwnai borok hwnai no. Hwnai borok ni bukhuk no chwng mwthagwi maya. But ang sina nangnai ang sabo. Ang saimana nangnai, ang tamo samung khai tong. Ebong ani kok sama bai bwskangni borok jate hurt wngya twi, wtwi khe ma kok sanai. Tai kaisa kai ani je mate SDPO Sodor, Debo Prasad Rai, ani chwng batchmate, chwng Purbo Thana tonglai phuru belai thamchi kutung ani. Ekdom saikhiu je sana muchung. Tamo saikhiu. Ano hwna aphuru, "তুই এত চেতস কিলিগা? এত রাগ করস কিলিগা? আর মুখ খুলস কিলিগা? মুখটারে বন্ধ কর।" Tamo kudu ano. "তুই মুখটারে বন্ধ কর। একটা জিনিস খেয়াল রাখিস জীবনে, কোনোদিন শত্রুরে জানতে দিবি না তুই যে বুঝছস সে তোর শত্রু।" Tamoni hwnmale, bini A plan no ang saimani tongo. Bo omtwi jaga ano lama kasonai, bini aswk jora borok tongo, ano lama kasui bunai, o plan ang saimankha. Kintu bo jodi saimankha hwnkhe, je bini o plan ang saimankha, hwnkhe bo boro thanai, B plan o thanai, bini next plan o. Hwnkhe a next plan ang saimaya nai, abo hwnkhe ang cheni thanai. Ang bagwino, duka ridi di phano, siya se khai duka bachai tongdi. Emon sujug mano nwng aphuru, aphuru si nwng bono reply ridi, "Nwng ano duka rimani ang sai mano, nwng hai khaika, hai khaika, hai khaika. Nwng amo twi phone ano tlang, nwng twi restaurant chai phika, ang sai mano tong, ang sai mano." Buji kha da? Abo khe sak baithangno kwrak khaina nangnai, sina nangnai. Twi gola kwpwlwng khe twi puai kha hwnwi hwno, twi kosa si pupago. Hwnkhe chwng twi gola kwpwlwng wngna nangnai. Onek sai khijakha, norok belai siring siring wng paikha, na? Ha? Tamo? Hwnkhe ai, ani kok ko jodi chaya kok sajakma tongkha hwnkhe norokni o je achukthai tolao ber sanwi kwlangdi, tai nangmani kok tongkha hwnkhe bwkhao chobwi twlangdi. Kunu dino kunu jaga jodi ani samung nango hwnkhe, ani ujonoi chubai manai jat hwnkhe, ano norok muito khai mano, ani number to norok sai mano. Nangkha hwnkhe teisa note khaidi. Note khainai da? Tongna bai joto thani? Hwnkhe note khaidi. Sudu gari kaso sa khaiya, jekono field o, jekono field o. Hamjak laima bo, kak lai bo, ano phone khaio, "Sir, nini vlog naiwi nono ang belai hamjago, nini thani ang chubachu kaisa manai hwnwi ang kha chwngo. Ano kisa chuba di." Tamo wngkha, mani omtwi kaisa chwrai. Chwng omtwi jaga job khai tongo. Uyani chwng 3 bosor wngkha live in relation. Ani jeswk beton tongmani bebak bo tlangwi thangkha, kaijaknani ready khaina hwnwi. Phiya ba bo para thangmalai bo tai masa bwrwi bai si hamjaklai hai khe tongkha, ano kisa help khaina di. Hwnkhe ang khaikha. Borok tonglaimani Bombay. Chwla khe phai phaikha para Agartala no. Agartala no tai masa bwrwi bai bo gwdalwi a bwrwi no khlailiya. Hwnkhe kuno ekjon MLA ni ang sahajyo nakha. Sudu police simi khai manaya, a elakani MLA no romwi, a chwrai no romwi borokno mitmat khai rikha. Aboni pore taibo tongo, ani bwsai ano rang puisa se rohorliya sir, bono kisa bujogwi godi, hwnkhe ang chai tongkha, atiya. Ani number 612692159. Oro no WhatsApp. Hwnkhe ani yang kok pai sinai, ano norok ringwi naharwi borom rimani ang muito narwknai. Hwnkhe omo hai borom norok bo manna muchungkha hwnkhe samung kaham khaidi, sak baithangno somajo tisaridi, chaitokdi, ani chubachu nangkhai ano muito khaidi. Hambai. Thank you.